warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái, gom asó né? Alhamdulillah, ar gom beca beci cukuriya. Toi mor báiyain, hotá hoitó saidde ki buli hoilé, añárar ekkán zettót Allar torfóttun añárar ekkán fáisala ói giyé goi, Arkanor zobin yíanor mazé Allaye añáráre hók hoóde yían dibolla, Allattú moncé ói giyé de hétolla, añárár bisargán, alhamdulillah, fura duniyair insánor mazé Allaye, fura duniyair insánoré añárár bisar goríbolla, Allaye rahám goijjé, yíanor mazé Allaye fáis gorí dibolla, yíanottú rahám gorér. Beci beci cúkuriya, beca beci Allar hañsé dua, Allar cúkuriya adai gorí no faijjum. Baadin añárár Gambiyar sáde zedún bisar ola asé, tarár beca beci cúkuriya, ar zedún dec ókkole añáráre sóbut gorér, hítararó beca beci cúkuriya. Toi yíanolla hoitó saidde báiyain, ziyán niki ekkán eçé kessú hóboror mazé fúna zar, Mastor Abul Kasim báiyor hóbor to fúnilam. Ziyán niki furana hodún asé, mor báiyain ókkol, burá kuñuror dóil sam giyé de hodún nái añáráttu, zindigi goijjá dec loibo hoiyé de, híin eriya, koumoré dóngco goilló de híin eriya. Híine felain zibá loiyé buli hoór, kemor mazé zedún ARSAr sóbutdar komantor ókkol asé, bekkín mari felaibó, ar mottó hén hoódde mani endilla ekkán hóbor fúna zar. Hóbor ma hoódde fúnir. Toi ARSAre hótom goríbolla hén hoór. Duwa tinnó gurúp tará ekkán mili gorók bála, zeén gorí gorók, tará mili goillé gorér, no goillé no gorér. Toi goillé gorók goi, no goillé no gorók goi. Tondin de, asóli tondin de uggúa ARSA alikin uggúa asé de. Hotá buijjó niya? Éçe duwa gurúp óre de, rang kuñur iíne, rang kuñuror burá kuñuror sóddar asé de iíne fuain diyére duwa kuñur, itará duwa tonzimoré yiántu hótom gorí diya failó ya. Toi tará uggúa dhoóñr tonzim boner buli hoór, ARSA alikinoré fúraibolla, hotá no buzó báiye. Accá, aññí e hotán hoibólla saidde ki, ARSA alikin hoóde híbaré tuáñra Allaye zodi taráre sáñt dedde óile, Alla zodi ARSA alikinor uore zodi razi tákedde óile, tuáñra keéngorí fúraiba de yián ekkána gorí zainto mone hoór. Buijjó né? Yián ekkána gorí zainto mone hoór. ARSA alikin hoóde híba tuáñra mani endilla buijjó de no niya. Cíd ói táikke de azara hábor dóilla, háina hábor dóilla, cíd ói táikke de yíanolla bóli tuáñra mani bana háu, háu, háu goródde endilla né. Fúrai bili hoiyére. Yián tuáñra keéngorí zubanottú neelo. Ekkána gorí uanoré báfa sinta gorí sai no faró. ARSA alikin hoóde híbaré fura duniyair mazé mujahid zeduggún asé, musolmanor sóiyi mujahid zeduggún asé fura duniyait, hé mujahid hoóde hín bekkín hókolla uçé de. Hotá buijjó né? Mujahid hín, héndilla mujahid asé de hín bekkín tará ki ezzonor ezzonor sóbut táke. Hotá buijjó né? Fura duniyair mujahid zedún asé edún hókolla uiththé de hín. Héçe bútore oinno faáthir dó, oinno nosolor koum hínor dó hókolla uiththé de óile, koumoré cánti dibolla uiththé de óile, fabilikoré cánti dibolla uiththé de óile, hínor dó dode taráttu musolman oine forók no táke, tará beggín sóbut táke. Hotá buijjó né? Kiyá tará yó azadilla uiththé de, musolman óigine azadilla uiththé de. Hénor dó óile hotá buijjó né? Hínoré Allaye sáñt de. Hotá no buzó? Afganistanor uzu saiyére tuáñra kessú kiyal gorí no faró. Afganistanoré hodún berai dóri mari zai. Ettura ekkán bituwon ala dec. Las mazé selendor iyáre zaga óiye de ikkone. Mujahid hoóde íba tagot Allar torfóttun hoddúr de de. Yían tuáñra buzí sógoi. Mujahidinoré tagot. Hodún mujahid loiyaré ettór ekkán bituan ala dec no fariyaré selenter ói giyé goi de, híyanottú ekkána gorí tuáñra báfa sinta goijjó. Buijjó né, tuáñra ARSA alikin hoó de íbaré fúraibolla kucíc gorór héen hoódde no niya. Noiya felain lor hoódde no niya. Hargis, incállah, tuáñra hargis no faribá. Yián buzíba, azara háf, háine háf, híin bicí cída háf. Hotá buijjó né? Azara háf, háine háf, híin bicí cída. Híine hoille mottor mogor kintu mori zagói. Híinor bic hótora. Hotá buijjó né? Híinor bic hótora. Híin loijjé héen hoilé mori zaiba goi de, eddúr asé de. Buijjó né? Ítara tuáñrar dóilla héto batfat ó no, héto munafek ó no, héto zalem ó no, héto feruwan ó no. Hotá buijjó né? Híin óilde Allaré jomat. No buzó? E hammán tuáñra goittó sódde hargis honó faribá diyó no. Buijjó né? Honódin kessú gorí faribá diyó no. Ítararé loiyaré original fight. Ehón Arkanor zobin hoó de híyanor mazé háiyen ókkol, candal ókkol tuáñra buzíbar kucíc goríba. ARSA alikin hoó de íba loi Mog Bormá loiyaré ettefak ói maredde héen hoilé dó ARSA alikinoré bicí dhoóñr larái solibó, dhoóñr larái híyanor mazé solibó de ki, hítara ARSA alikinoré ya maribó de no. Ebbe fafiling no maruk, bana ARSA alikinoré maredde eri. ARSA alikinoré maredde héen óile dó fura duniyai dóribo ya. E bekuf candal ókkol, bolot ókkol. Tuáñra iín buzó né? Iín kessú tuáñra iín duniyar ain kanun buzó? Eé, buzó né náki no buzó? Mog Bormá zalem hókumot iínor bisar soillé ICC kourtor mazé tará fel giyé, feldar. Óine, feldar de zar mazé tará guccá goríyaré ARSA alikinoré fiçibó diri. Noi fura duniyaittú yián ki óibo? Noiya genocide abar cúru goijjé, mani saide tará ibáre bazai di ar mottor cúru goijjé, héen óile mottor hétunor mazé ki óibo, hoibar no tuáñra bisar yián, hé bolot ókkol. Bormá hótom óibo de, Talib aibó de. Hotá buijjó né? Fura duniyai híine bisar goijjé de híin, háiye decór sóbut loiyaré, háiye decór siyasiddar maincé íba kuth yián banaiyé de, híyan mocora goijjé de. Buijjó né? Hétunor mazé fura duniyaiye híyanor mazé berai dóribo. Tuáñra Rohingya hoó de íba hótom goríbolla tuáñra goijjó de yián borabor, tuáñra yarbar iín ki goijjó, iín ki gorór, ki cúru goijjó, tuáñraré borabor. Eén hoiyaré fura duniyaiye sibi dóribo hétunot. Hotá buijjó né? Bormár uzu ekkán hotá diyan tinnan dec asé de eri. Hotá buijjó né? Bormár uzu ekkán hotá diyan tinnan dec asé de. Yián tuáñra mani loiyó. Cina loi, Cina loiyaré Amerika loi ducmon, mane Racia loi ducmon, India loi ducmon, enne. Amerikaye sáñt haré dedde, Amerikaye ikká mater. Mane Rohingyar uzu tará hom mikká mate, hotá buijjó né? Uitará zodi Cinaye zodi Bormáre sáñt der, Rusiare sáñt der, Amerika hoikká óibo, ikká óibo. Kiyólla tará ducmon de hétolla. Hotá buijjó né? Tuáñra iín buzíbolla kucíc goijjó, háiyanor dhai ókkol tuáñra ze felain gorór buli hoór yián no goijjó. Buli kessú maincé endilla hoór, ICC court or mazé asé de kessú no, tará inda asé fucá hamar de, fucá banar, fucálla gorédde en hoór. Insán uggúattún duniya yíanor mazé fucá lage, jisim yíanoré hefazot goitté, solaité, niyas félaité dóloité fucár zorurot. Tóile ekkán hotá de ki buli hoilé, uggúa manúic bicí mojburi hálot loiyóre zulúm háiye de uggúa manúic. Ekkán fiilor mazé tíaiyóre zodi híbar mojburigín zodi ki boyan goijjé de óite gile, híbar koumor mojburigín de asé, zulúmín zodi ki boyan goijjé de óite gile, Oinno házar zonor maincór muúntun. Tóile hé manúiccúare maincé bicí rahámotor nozore saá, bicí modot goré goré. Tóile yíanoré uán buzí no faijjum añára. Manúic ibá de asé sirif fuicálla bóliyore goijjé de, natok goijjé de fuicálla bóliyore. Héndilla direct ibáre elzam di no faijjum. Modot goré baade de asé, modot goríyore tará eggúa ibáye hoiyé de hotá ín loi de asé, báfar mazé boibó. Báfar mazé boiyóre de asé tará yían, hotá yíanoré ki goríbo? Tará memory mazé record óiye, tará eggúa híanoré eggúa story eggúa zuraibó. History híbare zaga zaga, zeçé zeçé loizai diya foré, héçe héçe foóñsaibo. Toi baade aiyóre bone de ekkán kessú ki hálot. Hoódde holom loi no faillé, ICC kuthót zaiyóre loi no faillé, zaga be zaga zaiyóre zodi ki insáf tinsáf diyóre zodi ki loi no faillé, sirif mariyóre loi faribó de. Accá, mariyóre zodi ki bana dec ekkán loi faijjé buli hoilé, Kocmir aijja ho bosór óiye? Loi faijjé né mariyóre? Folostin aijja ho bosór óiye? Loi faijjé né mariyóre? Hé? Cicán ekkán dec asé. Ho bosór óiye? Loi faijjé né mariyóre? Hé? Ín báfa foribó. Yían kiyólla raikké de duniyar mazé alok alok éilla dec ókkol. Ín saiyóre de asé añárattú ki gorá foribó? Hálotor buzí fara foribó. Zodi uggúa dhoóñr bolimuc ekkán moidanor mazé ar uggúa bolimuc loi de asé, larái dibolla logiyé. Logiyé de héçe uggúa mucóttun bana ek dhákottú ekkán cíng, ar ek dhákottú cíng ekkán nái. Tóile ekkán cíng loiyóre ar uggúa diyán cíng asé de bolimuc íba loiyóre larái doriyóre faribó né, ziti faribó né? Namumkin. Tuthul nofaribó. Ekkán cíng loiyóre keéngorí larái doriyóre zitibó moidan yíanor mazé? Tuthul nofaribó toó. Zodi híbattú cíng zodi diyán zodi asé de óitigile, diniyálla hámaha ziti faribó, íba zodi takot ola, bol ola zodi asé, óiye de óitigile. Toi yíaye buzá foribó de bazi ókkol, ekkán ham gorí, ekkán cíng loi larái doriyóre dec hodiyán loi nofaré. Buijjó né? Duniyaiye ehón duniyar kuna kuna, kuna kuna de asé, sáf gorí de asé, ekkán zani giyói de, fúni giyói de, dekí giyói. Nobuzó? Ki hoilé? Añárar ki nam? Koum añárar uggúa ki nam? Añára hon decór? Añára ki hálotot así? Iín age ki nozane, ki nofúne? Kiyóttu báfat uddú noccíl. Añára honókkiyar báfat uddú noccílam. Yá beggúnor báfat mazé aigiyói. Nobuzó? Ek dhákottú zodi ki holome dóille larái, ar ek dhákottú zodi inti cíng loi dóille larái, tui mikkáttú noór. Tóile takot dunúa milíle hoilla óibo fán lage? Bicí mozbut noóibo? Yían buzá foribó bazi ókkol. Sirif ekzone ekkán hosúri goijjé, yían fottí zonor gaar uore, matá uore lifi di nofaribá. Buijjó né? 10 oñl, 500 oñl, ekku dhoilla noó. 500 oñlor bútore eçe bicí takot ola oñl honnúa? Báfa foribó. Fañsúa honó takot ola noó toó. Becór mazé noóile duwá, noóile uggúa. Éilla takot ola, bol ola faiyín de. E hátor mazé oñlot. Yíaye 10 bái héçe dumrer, héçe bútore noóile duwá, noóile uggúa, mozbut, sóiyi neelibó de. Tóile ar tinnúa ki neelibó? Dhokkor mokkor. Toi añárattú diyan beci cahar uzu diya foribó, ze duwá takot ola asé, hé duwár uzu diyan diya foribó. Buijjó né? Te tolla hoidde ekkán noó, ek dhoilla noó. Ekkán cíng loi larái doriyóre, tuthule dec gorí añára giya gorí nofaijjúm. Buijjó né? Dumikká tuwa foribó. Duniyai agor dhikká nái, bodoli giyói. Ibá teknolojir duniyai, zomana ibá duniyai ehón maincór átot. Nobuzó? Dec ekkán saibólla lak 2 lak tiañ plane bára diyére de asé age zaitó de duniyar kuna kuna. Ehón átor mazé net asé né, átor mazé sai fare. Duniya yíanor hálot, duniya yíanor nezam, kanun, duniya yíanor manúic átor mazé loiyóre sai fare. Héndilla óigiyoi duniyai. Tóile héen zodi óigiyoi de óile duniya yían hoddúr age giyói? Hálot hoddúr foijjonto bodoli giyói? Hé? Buzá foribó. Báfiyore luwa foribó. Bana emmenga de asé, ekkán hoi hoi, ekkán hoi hoi, ekkán hoi hoi de asé añára. Lastottú Kacmir dikká ói zaiboi, Folostin dikká ói zaiboi, Cicán dikká ói zaiboi. Hé? Manúic aró yattú aró kiyót fori zaiboi, aró ocántit fori zaiboi. Mane, Sudanor mazé só, alok óiye de ho bosór óiye. Cántit asé né? Hodún manúic mori giyé dinna. Toi, zaiyóre zodi ki baade zasé, amottú zodi ki ór zodi keñsa, ór zodi morot tákile, hé, fiça hát tákile, kosúri, kosúri no gorí, kosúri zodi gaur luwat tákile, yián ekkán zindigi no, yián ekkán dec no bonibo to. Dec yiánor mazé ek lombor mazé full start. Holom dóriya mozbut ówa foribo. No buzó? Hefazot gorinne mozbut ówa foribo. Security oddú zodi holom zodi duno zodi mozbut ói zodi gile, toi baade public ókkole, am public ókkole dec yiánor mazé ki gorí faribo de? Faida, cánti hásil gorí faribo de. Buzó né bazi ókkol? Ekkán hotá, masalan, añárar decór mazé uggwá hotá al dór goré zomidar ókkole. Nahol loiyóre, hál soiyóre bana yiánor mazé khet kola gorí no fare. Hok dhoilla loiyóre, meçi inóre baijjai taijjai baade asé, noóile dán lago, noóile morir lago. Kisime kisime ham ókkol gorá fore. Buzó né? Bana soóiyore no fari. Soó de híbare amottú dhoóñr uggwá loçí uggwá loi híbare baijjai fore. Híbare amottú ficai fore. No buzó, híbare amottú basai fore. Buzó né? Baijja no foribó en hoitó no. Baijja óiyo, señsa óiyo, soó óiyo, hok kisime ham táa fore ekkán hamor mazé. Bekkín zodi mozbut óile, muúntu asé de ducmoni íba uçí zaiboi. Mesal diyére yián hoitó somoddo. Toi kessú bái Indiyat asé, barbar zubanottú uán hoó, mani, honó rasta nái, honó hál nái, ere marar lamat. Marar lamat, en hoó, marar lamat hoó de íba manúic íba neçi de, íba neçar mazé ya. Íba neçar mazé. Buzó né? Ekkán zodi hoót tákile, ar ín zodi bad de félaile bazi. Tui mari aiyé zodi no tákile, hálot en keén óibo? Sarimikká nozor diba foribo. Buzó né bazi ókkol? Añára zeto to fissá gela der goijjé buli hoile añára sóiyi gán uzu no bafir. Sóiyi gán añárar muúntu ek aza basi basi táikki na, añára yián uzu nozor no dine. Ziyán golot asé yián loiyóre thana thani di. Yián laibo bálla, yián zorurot óibo bálla, engori tákibo. Mok uiththé de aijja hodin óiye. Tará hoddúr age giyé fán lager, uggwá hálot buzí soó sai. Hoddúr age giyé tará hálottan buzí soó na. Mogor bútore honó uggwá Mok, 500 Mok, 1000 Mok, 20 Mok uçíyore koumore hotol goijjé de asé né, Mogore Moge hotol goijjé de asé né, Mogore Moge gal diyé de asé né, Mogore Moge ducmoni goijjé de asé né, Mok loiyóre Mok dase maramari diyé de asé né, dóradóri diyé de asé né? Hé, hoó sai. Tarare añára engori tecaraid de, engori inkar gorí de. Tarár bútore hottó hottó hodún solluk asé soó sai, ettefak asé soó sai. Hé? Ín añáráttu táa no foittó, ín añáráttu táa foittó. Ín añáráttu hoó maincór bútore dahá zar. Hozonor bútore dahá zar ín. Hé, hoó sai. Honó bái inde faribó né, hoói? Sobut dahái faribó né? Tará añára taráre hotorilla gorí hoóir. E kiyára háiya Mok hoóir, agura fúna Mok hoóir, iín hoóir. Tarár bútore hoddúr mozbut óiye de, tarár bútore hoddúr sollugot asé de, ettefak asé de. Ezzon loi ezzon to ador muhábbot asé de. Ín añára faijjí né, ín añára zurai faijjí né. E kimoti sis ín zodi añára zedin zurai faijjum, edin añára kamiyab. Buijjó né bazi ókkol? Hé? Yián ki añára zobinor mirasolla fight gorí buli táijjo né ki? Gura dec ekkánolla fight gorí de yián. Buijjó né? Ekkani duihani zagalla fight gorí de no to. Dec ekkánore gura lon buli hoódde yián. Yián kéliuna fuainde kéla de, éilla kéliuna no. Bout kurbani diya foré yiánor mazé, bout demak bála foré, bout ham gora foré yiánor mazé. Manúic besa zaibou, kina zaibou, moribou, duñribou, bout ham inor mazé. Buijjó né bazi ókkol? Buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.